بسم الله الرحمن الرحيم. أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الشيخ الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: فضيلة الجماعة. Ini panèka fadilana sholat berjamaah. Qala, jadi sebelumnya Imam Ghazali sampun nerrangaghi khusus sholat lima waktu nèka la bânnya' fadilana. Jadi mangkèn ètambâi polè fadilana berjamaah. Qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu sèra Kanjeng Nabi, "صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ ب27 درجة." Dhinèng sholat berjamaah panèka ngalebbi'i dâ' ka bhâjâng kadhibi' kalabân 27 darajat. Ini kalabân 27 fadilah. Èngghi. Manabi abhâjâng kadhibi' nèka ollè fadilah sèttong, manabi berjamaah ka'dinto 27 fadilah. وروى أبو هريرة. Bân nyarèta'aghi Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, أنه صلى الله عليه وسلم, songghuna Kanjeng Nabi, فقد ناسا في بعض الصلوات. فقد, di mana, napa, nyeppè dâ' ka sèttong, nasan dâ' ka orèng bânnya', nas dâ' beberapa orèng ghânèka. Dâlem setengana sholat lèma' bâkto. Itu biyasana berjamaah ka'dinto orèng nèka bânnya', èngghi pas berkorang. Nah, ini èngghi. Di فقد mana korang. Kanjeng Nabi gitu, napa nyamana korang dâ' ka bârâmpa orèng è dâlem sabâgiyân sholat lèma' bâkto. Karena ka'dinto bâdâ sè korang è dâlem berjamaah ka'dinto. فقال, pas adhâbu, "Ya Rasulullah, لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس." Yakti anyajhâ sèngko'. هممت mana nyajhâ. عزمت. أن آمر dâ' ka arep marènta sèngko', رجلا dâ' ka sèttong orèng, يصلي بالناس, orèng ghânèka halè dhâddhi imam dâ' ka orèng bânnya'. ثم أخالف. Maka pas engko' napa nyèmpanga, èntara. Èngghi. إلى رجال dâ' ka orèng-orèng, يتخلفون عنها, orèng ghânèka macècèr, عنها dâri sholat berjamaah. Engko' dinah engko' dhâbuna Nabi la ngalana. Engko' macècèr dâ' ka, èntara dâ' ka orèng-orèng sè mereka itu meninggalkan berjamaah. فأحرق عليهم بيوتهم, maka ngobbhâr sèngko' attas orèng-orèng sè macècèr dâ' ka romana. Ini kok ngobbhâr romana. Nah, berarti itu baca itu apa nyamana penting. Apa wajib? Maka dâri itu mazhab Syafi'i, bhâjâng berjamaah itu adalah fardu kifayah. Jadi bila sekampung nèka meninggalkan berjamaah, itu dosa kabeh. Ampon. Mazhab Hambali manabi ta' kalèro, nèka berjamaah itu fardu ain. Jadi bâdâ ancaman, èobbhâr kabeh bi' engko' romana. Padahal itu kan bâdâ sekelompok nèka sholat kan abhâreng Kanjeng Nabi. Hana mong sekelompok sè ta' berjamaah. Ampon. وفي رواية أخرى, è dâlem riwayat sè laèn, ثم أخالف, maka engko' pas nyèmpanga, èntara, إلى رجال, dâ' ka orèng-orèng, يتخلفون عنها, sè macècèr dâri berjamaah, Fa amuru, maka pas marènta sèngko', bihim, dâ' ka orèng-orèng sè macècèr, fatuhraqu alaihim buyutuhum, maka èobbhâr atas mereka, buyutuhum, romana mereka. Bihazmil hatabi, kalabân sabuntellan. Kalabân sabuntellan apa? Kaju tono. Hazmil kalabân sabuntellan apa? Èobbhâr. Hasil mereka. Ampon, karena romana mereka, romana è zaman Kanjeng Nabi itu terdiri dari pappana korma. Èngghi, dari bukan korma. Jadi itu mudah terbakar. Èngghi, lem èobbhâr ngar kaju tono, pas èobbhâr. Romana mereka sè ta' berjamaah. Hamamtu èngghi. Nèka mangkèn langsung fa amara bihim, fatuhraqu alaihim buyutuhum. Ampon, walau alima ahaduhum. Bân jhâ' sakènga onèng sala sèttongnga mereka sè macècèr. Jhâ' sakènga onèng sala sèttongnga annahu songghuna sala sèttongnga yajidu. Panèka mangghi azman saminan. Tolang. Tolang sè samin, sè napa nyamana sè lempo, tolang sè bâdâ dhâghingnga. Tolang samin kan tolang sè lempo. Au otabâ marmataini, jhâ' sakènga mangghi dâ' dhâghing antarana napa nyamana kokot. Èngghi embe' nèka kan, èngghi embe' itu kan neng sokona kan acangka duwâ', èngghi. Èngghi sè bâdâ dhâghing antarana ponapa sokona embe' nèka, èngghi sè bâdâ dhâghing sokona saos. Bilâ berjamaah kèto mangghi du'man dhâghing, pernah. La syahida ikte hadir sala sèttong èto dâ' ka berjamaah. Yakni sholatal isya ngarepaghi kèto rawi dâ' ka bhâjâng isya. Ponapa maksod hadis panèka? Walau alima ahaduhum annahu yajidu azman saminan au marmataini. Artèna orèng munafik nèka la ta' andi' ponapa nyamana keyakinan tentang akhirat. Karena mereka kan ta' iman. Mereka itu hanya napa Islam neng dohir itu Islam. Artèna manabi tadâ' keuntungan bidang kadhunnya'an mereka la ta' kèra ponapa entar. Sapanèka. Jadi, sè bâdâ keuntungan dhunnya walaupun sakonè', mereka entar ka berjamaah nèka. Ampon. Mon orèng mukmin kan bhunten, orèng mukmin kan yakin dâ' ka akhirat. Orèng mukmin hadir ka berjamaah, hadir ka tempat ibadah karena yakin mereka itu bakal ngolè ghânjhârân dâri Allah Ta'ala. Mereka sama sekali ta' andi' ponapa nyamana arebbhân dâ' ka kepentingan dhunnya, kepentingan akhirat. Ampon sapanèka. Wa qala Utsman, bân adhâbu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu marfu'an, hadis itu marfu' hadis. "Man syahidal isya," sapa orèng sè hadir dâ' ka sholat isya berjamaah, tantona iki, "Man syahidal isya," faka'annama qama nisfa lailatin. Maka kantha-kantha qama jâgâ nisfa lailatin, saparona malem padâ moso bhâjâng tahajjud. Sakèng rajâ ghânjhârânna berjamaah, sapa orèng hadir ka berjamaah, seandainya kèto meninggalkan bhâjâng tahajjud, nèka cokop bhâjâng berjamaah kèto dhâddhi ghântèna bhâjâng tahajjud. Sakèng rajâna ghânjhârânna berjamaah. Ya, maka kita kan terangaghi, 27 fadilah kan, lebih-lebih bhâjâng Isya. Nèka lajhu monggo walaupun pagghun 27, tapi nilai lebih tèngghi. Karena bhâjâng sè lakaran masyakkat bhâjâng Isya nèka. Ampon. Wa man syahida, marè ghi. Wa man syahida as-subha, bân sapa orèng sè hadir dâ' ka bhâjâng sobbhu, faka'annama qama lailatan. Maka akantha-kantha jâgâ bhâjâng tahajjud lailatan samalem. Sakèng rajâna. Napa? Ghânjhârân bhâjâng sobbhu. Jadi, bhâjâng sobbhu itu lebih tèngghi daripada berjamaah, lebih daripada bhâjâng Isya berjamaah. Ampon. Nah, terus, kèjhâbân ulama, bhunten. Sè sapa orèng hadir ka sobbhu nèka berjamaah kèto, padâ moso tangè samalem kèto, mon abhâjâng Isya berjamaah. Man sholat bâdâ riwayat laèn, sapa orèng abhâjâng Isya berjamaah pas sobbhu jâ, buru padâ moso napa abhâjâng tahajjud samalem, macam nèka. Jadi, tong-sèttongnga abhâjâng kèto andi' nilai saparo. Isya saparo, sobbhu saparo. Jadi, sebagian bhunten. Isya nèka saparo, sobbhu nèka, saompamana orèng nèka na ta' sempat abhâjâng Isya berjamaah, pas abhâjâng sobbhu berjamaah, nèka padâ moso abhâjâng samalem sapanèka. Jadi, dua, namanya, dua riwayat sapanèka. Ampon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu sè Kanjeng Nabi, "Man shalla sholatan fi jama'atin faqad mala'a nahrahu ibadatan." Èngghi. Sapa orèng sè asolat dâ' ka sèttong solat, man shalla sholatan, sèttong solat, fi jama'atin, halè berjamaah, faqad mala'a nahrahu ibadatan, maka ongghu-ongghu amossa'è dâ', nah, napa nahrahu nèka? Nèka dâ' ka bâktona orèng. Nahrahu di mana bâktona awal bâkto. Orèng kèto, di orèng, bâktona orèng kèto molaè possa'è ibadah. Paham ya, insyaallah. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Ojhân rahmat. Ini Nabi bâdâ ojhân, Kanjeng Nabi nyo'on, "Allahumma ij'alhu suqya rahmah, la suqya adzab." Ya Allah, moghâ ojhân nèka toron ojhân abhâkta rahmat. Bânnè ojhân sè membawa apa, malapetaka, nyo'on jhâu. Ya, ojhân kan dua. Ya, mon ojhân sampè' jhâm-jhâman, sampè' sahari samalem, nèka ojhân rahmat nèka, Mas. Ojhân sè, napa nyamana, sè nyambiyân, napa mobil sè nyambiyân, èssèna dâpor kabbhi, Mas. Ènga'an Kalimantan. Ojhân ta' ghâ'-pegghâ', sehingga kènto kabânjirân. Ini berapa hari kan mereka kènto. Kan ta' mangghi. Sè dhâ'âr malarat. Oke. Minta bantuan, kiriman. Bahkan pakaian dia minta kiriman. Ini bânnè, sebelum bânnè karena fakir, mereka kaya, tapi itu Allah Ta'ala pun diberi musibah. Yang lain, sè lain. Ampon. Jadi, abâli dâ' ka hadis kènto sè Nabi, sè dhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, orèng abhâjâng, sèttong bhâjâng berjamaah kènto, maka ongghu-ongghu amossa'è dâ' ka awal bâktona kènto, dâ' ka ibadah. Oke. Nèka sakèng rajâna ghânjhârânna bhâjâng berjamaah kènto. Artinya pon, bâkto orèng nèka kan bâkto sè berharga, bân Allah bâkto sè berharga nèka, lè' èyessè'è ghânjhârân pernah ibadah kènto. Artinya, awal bâkto nèka la berarti padâ moso orèng sè adzikir, padâ moso orèng sè asadhâka, bilâ orèng abhâjâng berjamaah. Ampon. Korang kadâ', rè. Wa qala Sa'id bin Musayyib. Bân adhâbu pasèra Sa'id bin Musayyib kènto termasuk ulama tabi'in. Sa'id bin Musayyib. Beliau kènto lebih suka èsebbhut Sa'id bin Musayyib. Nah, ta' poron. Tinggal lebih ulama padâ kèngèng. Musayyib kèngèng, Musayyib kèngèng. Cuma beliau kan suka, mon sebbhut Musayyib suka. Arapa? Karena sayyib kènto sayyib di mana meninggalkan. Engko' ta' terro ètingghâllaghi, engko' sè ètingghâllaghi. Ta' poron ngoca' Musayyib, moghâ-moghâ ètingghâllaghi bân Allah. Sapanèka harus dhâbuna. Sedih, dâri sedih. Engko' arè Sa'id bin Musayyib. Sapanèka mangkèn. Tarè. Dhâbuna Sa'id bin Musayyib, "Ma adzana muadzinun mundzu 20 sanatan illa wa ana fil masjid." Masya Allah. Dhâbuna napa Sa'id bin Musayyib kènto, ta' adzan pasèra orèng sè adzan molaè 20 taon, kecuali halè dhinèng sèngko' fil masjid, panèka bâdâ è dâlem masjid. Dan sebelum bâkto bâdâ masjid, sampè' kènto selama 20 taon kènto engko' ngèdhing adzan, engko' sè ngèdhing adzan parappa'na bâdâ masjid. Nah, saking napa beliau, saking angkara, saking ponapa nyamana, semangatnya. Kenapa bhâjâng berjamaah? 20 taon gitu, Mike. Berarti gitu, saya gitu orang-orang konjhângan. Kita orang konjhângan, orang sibuk, dia konjhângan nih, kan. Iki pasti gitu orang ini, kan. Ta' sempat, kan, berjemaah masjid, berjemaah pocong orang sebenarnya. Sa'id bin Musayyib. Pon. Nèka, èkan bânnè, napa ghi, napa nyamana, bânnè ujub, bhunten. Ya, pon sampèyan nèka, ana' kadhâng ujub, ya, saya bhunten, nèka kèng ngabâlâ paparèng Allah, mungkin ngabâlâ ka santrè. Ngajhârin ka santrè, engko' ta' toman tobâng sè ta' santrè, sè sampè' tobâng sampè' nèka, beliau morok santrè. Kèng ngabâlâ ka santrèna, saking penting berjamaah, engko' la èman. Ta' kèng cè' tèng-pentèng engko', ya, ta' pernah meninggalkan sholat berjamaah. Mulai 20 taon sebenarnya. Ampon. Bânnè kèng riya'. Itu kadhâng bâdâ orèng nèka, riya', terro èyalem orèng. Bâdâ orèng tanya'aghi. Gitu. Sampèyan sanapa taon bâdâ neng Irak, kowa, bisa tanya. Sampèyan sanapa taon bâdâ neng negara Irak. Pangoca', 23 taon, bân ko' alhamdulillah 23 taon ta' toman tobâng apasa sonnat, kowa. Sè tanya'aghi bârâmpa taon bâdâ Irak, ta' tanya apasa. Kèng terro èyalem orèng, jhâ' bân orèng ahli apasa, engko' 23 taon bâdâ Irak, bân ta' toman tobâng apasa, kowa. Nèka nyamana orèng kadhâng lebur èyalem. Nèka bhunten, saya itu orèng minas sholihin, termasuk di golongan napa papan atas. Sebagai ulama, kita mengutamakan Sa'id bin Musayyib daripada Hasan Basri. Gitu. Sebagian itu mengutamakan, napa nyamana, bâdâ, Uwais Al-Qarni. Jadi, kita bâdâ sahabat, bâdâ termasuk Sayyidut Tabi'in. Terangaghi neng karanganna Sayyid Muhammad, itu Qawaidul, napa nyamana, hadis Al-Asasiyah, kabâdâ. Al-Asasiyah, masalah hadis, terangaghi. Sayyidut Tabi'in, terakhir di antarana napa Hasan Basri, di antarana Sa'id bin Musayyib. Itu neng Madinah, ta' lèra tèngghi. Sa'id bin Madinah. Imam Malik mengutamakan Sa'id bin Musayyib dulu. Manabi neng Basra nèka Hasan Basri. Paham tèngghi Hasan Basri nèka neng Basra, neng Irak. Ampon. Bâdâ Hasan Basri Madhurâ nèka bânnè laèn. Al-Madhuri nèka bhunten sè maksod nèka Hasan Basri sè neng Basra, nèka ngoca' Basri pona bâdâ neng Basra. Wilayah nyamana, situ wilayah nyamana Basra. Tarè. Dhâddhi Sa'id bin Musayyib kènto kèng ngabâlâ paparèng Allah bân kèng ngajhâri ka santrèna bahwa kaulâ ta' pernah tobâng selama bâdâ orèng adzan kènto ta' toman tobâng bhâjâng berjamaah 20 taon. Ampon. Wa qala Muhammad bin Wasi', bân adhâbu Muhammad bin Wasi', "Ma asytahi minad dunya illa salasatan." Engko' ta' suka, asytahi engko' ta' suka èngghi dâri dhunnya kènto kecuali tello' parkara. Dhunnya kan bânnya', hanya tello' parkara engko' suka. Dâri ma, in ta'au akhon, sèttong akhon tarètan, in ta'au wajadtu awwamani. Lamon kaulâ kènto ponapa nyamana tepang, artèna kan seppo, tepang, maka tarètan ka'iyâ majâgâ dâ' kaulâ. Kaulâ suka, kaulâ bhunga bilâ majâgâ, pabân sè majâgâ. Sèttong. Polè, wa qutan minar rizqi afwan bi ghairi tab'atin. Bân qutan dhâ'ârân. Èngghi, dhâ'ârân minar rizqi, dâri rejekkèpon Allah Ta'ala, afwan, dhâ'ârân kènto, dhâ'ârân sè halal, afwan kènto ma'nana halalan. Qutan dhâ'ârân sè angowat dâri rejekkè. Èngghi, afwan kènto sè halal. Bi ghairi tab'atin, halè ta' kalabân apa tab'ah, ta' kalabân èhèsab sareng Allah, terro. Èngghi. Atau tab'ah kènto ta' kalabân masyakkat, bisa. Dhâ'ârân sè halal, ta' kalabân masyakkat. Kadhâng orèng nyarè rejekkè halal kènto masyakkat. Èngghi. Ampon. Nèka terro. Pon, dua. Pas polè, wa sholatan fi jama'atin yurfa'u anni sahwuha Wa yuktabu li fadluha, nèka. Bân solat è dâlem berjemaah, alè berjemaah, yurfa'u anni sahwaha, sè èangka' dâri kaulâ, ponapa, loppana, èngghi berjemaah. Èngghi, artèna ta' toman loppa berjemaah, selalu enga' ka berjemaah, wa yuktabu li fadluha, bân ècatet èkaandi' kaulâ ponapa fadilana berjemaah. Èngghi solat berjemaah, èangka' dâri kaulâ ponapa kaloppa'an berjemaah, bân ètolès kaandi' kaulâ fadilah berjemaah. Ca'èpon sebagian ulama, sè maksud yurfa'u anni sahwa ka'dinto, sè èpaèlang dâri kaulâ ponapa kata' khoso'na. Artèna kaulâ selalu berjemaah è dâlem kabâdâ'ân khoso'. Pas ècatet kaandi' kaulâ fadilana berjemaah. Nèka kaulâ sè terro panèka. Berjemaah, tapè kalabân khoso', kalabân ècatet fadilana berjemaah, sakèng rajâna ghânjhârânna berjemaah. Ampon. Wa ruwiya, bân polè ècarèta'aghi, anna Aba Ubaidata ibn al-Jarrahi, songghuna Abu Ubaidah bin Jarrah, amma qauman marratan. Ka'dinto ngimami dâ' ka kaum orèng bânnya' marratan, napa, sakalèyan. Èngghi toman sakalèyan ngimami. Falamma insarafa, maka samponna napa nyamana kalowar dâri berjamaah, kalowar dâri solat, samponna pèngo dâri solat, qala, adhâbu Abu Ubaidah, "Ma zala syaitanu bi anifan." Èngghi, "Ma zala asyaitanu bi anifan." Ta' gingsèr-gingsèr sètan jâ bi anoro'è sèngko', noro' bunte'è sèngko' anifan ghi' buru. Ghi' buru. È solat nèka sètan noro' bunte'. Hatta ra'aitu, sampè' apangrasa sèngko', anna li fadlan ala ghairi, saongghuna panèka èkaandi' sèngko' ponapa kautamaan dâ' laènna sèngko'. Pon sè dhâddhi imam. Kèto, sètan aghudhâ, pernah. Seakan-akan engko' rè sè dhâddhi imam lebih utama. Nèka kan masalah laèn nèka. Nah, kèto Imam Ghazali nyebbhut nèka masalah laèn. Kèto masalah ponapa nyamana pribadina Abu Ubaidah nèka orèng sè luar biasa, orèng sè lakaran tako' ta' tarèma, tako' ta' khoso'. Kèto sètan ro' bunte', kèto jâ' pangrasa, jâ' abâ' kèto lebih utama dâri sè laèn, dâri makmum. Maka beliau kèto ajhânjhi, "La a'ummu abadan," kaulâ ta', atau sèngko' ta' dhâddhi imam salanjhângnga, ta' poron. Pribadi tèngghi, masalah dhâddhi imam, bânnè masalah ta' poron aberjamaah, bhunten, ta' poron dhâddhi imam, aberjamaah. Kèng engko' ta' dhâddhi imam, apa tako' èghudhâ moso sètan. Bi' engko' dhâddhi imam, seakan-akan engko' rèya orèng sè lebih utama dâri laènna. Ini masalah pribadi beliau. Ya, karena dhâddhi imam nèka, artèna kor khoso', kor ikhlas nèka rajâ ghânjhârânna. Ghi rajâ ghânjhârânna. Kèto bâng-tabâng kan ghânjhârânna sareng muadzin. Ya, pas ulama orèng muadzin kèto rajâ ghânjhârânna. Lebih rajâ daripada napa dhâddhi imam. Karena orèng sè tokang adzan nèka sè ajâgâ bâkto nangghung orèng sa, napa nyamana, sè dhisa sakampong. Bahkan orèng sè lebbi dâri kampong nèka orèng sè adzan. Mon imam kan hanya sè nangghung neng masjid sè berjamaah. Itu rajâna muadzin. Ampon. Wa qala Al-Hasan, bân adhâbu, ponapa nyamana Al-Hasan? Hasan Basri. Wal Basri, bâdâ Hasan, Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Gitu, bâdâ Hasan. Sering kaulâ madâpa' kènto dâlem hadis. Sè dhâbuna Sayyidina, bâdâ orèng entar dâ' ka Sayyidina Hasan. Bi' sabâgiyân kènto ulama. Adhâbu Sayyidina Hasan kènto Hasan Basri. Kènto mator, "Kaulâ andi' ana' binè', inna li bintan, fahal tara man uzawwijaha lahu." Kadhi napa pangghina, dâ' ka pasèra ana' binè' kaulâ bi' kaulâ èpalakè'ana. Pas adhâbu Sayyidina Hasan kènto, "Zawwijha mimman yattaqillah." Palakè'è kènto ana' binè' sampèyan dâ' ka orèng lakè' sè tako' ka Allah. Dan jhâ' mandang dhunnya. Tèghung mon sè tako' Allah, iyâ, la tarèma kamanto. Ampon. Yâ, pon sebagai ulama nèka Hasan Basri. Ghulâ mangkè neng karangnga Syekh Ali Sobuni, itu bânnè Hasan Basri. Hasan bin Ali. Padâ Hasan, cuma Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Hasan. Jadi itu, aku lebih suka pemangkina, ya. Syekh Ali Sobuni, karena beliau itu muhaddis, dan beliau itu orang yang teliti. Masya Allah, teliti beliau itu. Hasan bin Ali, bânnè Hasan Basri. Pon sè penting kènto, kenapa nyamana bâdâ pernah beliau ya, Imam Hasan bin Ali atau Hasan Basri. Masalah nikah khusus, masalah bab kenapa pernikahan gitu. Nah, ca'èpon Hasan bin Ali, la pakabin dâ' orèng sè tako' ka Allah Ta'ala. Ampon. Nèka jhughân adhâbu Hasan kènto bânnè Hasan, nah, kènto bânnè Hasan bin Ali. Neng syarana kènto Hasan Basri. Kadhâ' dhâbuna Hasan Basri, "La tusallu khalfa rajulin la yakhtalifu ilal ulama." Èngghi, artèna jhâ' abhâjâng dhibi' kabbhi, è budina lakè', artèna jhâ' ama'mum. È budina orèng, orèng ènto sè dhâddhi imam, la yakhtalif ulama, ta' pernah ngajhi, ta' pernah entaran ka ulama. Paham, èngghi? Baik ilmu masalah agama, masalah sholat, ta' entaran ka ulama, kan tako' kalèro. Karena kan bi' Kanjeng Nabi dianjurkan, "Ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah," neng riwayat laèn, "afqahuhum." Orèng sè ngimami sholat itu orèng sè lakar lebbi onèng tentang hukum-hukum Allah. Tentang apa namanya, mana can-bâcaan Al-Qur'an. Tentang pengetahuan fikih, nah, sholat nèka sè lebbi. Dhâddhi jhâ' mandang omor, tapè aqra'uhum, afqahuhum, orèng sè lebbi onèng, orèng sè lebbi alèm. Sapanèka ma' nèka sè èpakon dhâddhi imam. Ampon. Terros, dhâddhi dhâbuna Hasan Basri, jhâ' abhâjâng, jhâ' kor-koran makmum, tako' imamma ta' onèng èlmo, ca' Abdul Ghani. Coma kènto kalabân bhâsa laèn, jhâ' abhâjâng, jhâ' makmum è budina orèng sè ta' entaran dâ' ka ulama. Wa qala An-Nakha'i, bâdâ dhâbu, ponapa Syekh Nakha'i, "Matsalul ladzi ya'ummun nasa bi ghairi ilmin." Ini kan peraturanna berjamaah èngghi ampon Imam Ghazali kènto sudah mengarah dâ' ka peraturan berjamaah. Ghellâ' kan neng judul kan fadilah berjamaah. Rajâ fadilah, coma kènto bâdâ aturan. Jemaah kènto sèttong imam kodhu imam sè lakaran orèng khusyu', orèng andi' èlmo tèngghi. Ampon. Terros, dhâbuna Imam Nakha'i, "Matsalul ladzi ya'ummun nasa bi ghairi ilmin," dhinèng ompamana orèng sè ngimami orèng bânnya' ta' kalabân dhâsar èlmo, ta' ngaonèngè èlmona dhâddhi imam, "Matsalul ladzi yakilul ma'a," nèka padâ moso orèng sè yakilul ma'a fil bahri. Nèka padâ moso orèng napa naker aèng, ngala' aèng è dhâlem tasè'. Dâremma, la yadri, ta' ngaonèngè orèng kènto ziyadatahu, dâ' ka tambâna tasè', min nuqsanihi, dâri korangnga tasè'. Paham tèngghi dâremma, kan tèngghi pangghi. Sampèyan ngala' aèng. Bârâmpa korangnga sampon marè kala' moso sampèyan aèng tasè' sanèka. Kan ta' ngaonèngè bânnya'an bân sakonè', jhâ' tasè' nyamana. Jhughân kènto orèng ngimami kan kodhu onèng. Èlmona solat nèka kan seakan-akan solat kènto kodhu tasè' kodhu ngaonèngè. Artèna kodhu ngaonèngè tentang khusyuk, tentang tuma'ninah, tentang, mon ta' orèng ta' onèng kènto. Kan percuma apa nah? Ya, tunggu percuma. Ngimami sapanèka. Dhâddhi kènto imam berjemaah bagus, tapè kènto sè dhâddhi imam kodhu onèng. Èngghi sapanèka, ma'. Can-bâcaan kodhu onèng. Ampon. Wa qala Hatim Al-Asam. Nah, bân adhâbu, ya lah, Hatim Al-Asam kè termasuk, napa, minas sufi, termasuk orèng sè lakar sufi, èkennal ka tasawufna. Bân kabângalna Hatim kènto. Sering èbahas neng bab ilmu Hatim Al-Asam. Dhâbuna Hatim Al-Asam, "Fatatni sholatu fil jama'ati." Apot dâ' ka kaulâ sholat berjamaah. As-sholatu, sèttong sholat è dâlem berjamaah. Fa azzani Abu Ishaq Al-Bukhari wahdahu. Maka ata'ziyah dâ' kaulâ Abu Ishaq Al-Bukhari halè kadhibi'. Dhâddhi orèng sè adhingghâl berjamaah kènto parlo èsandhâ' sapanèka makè. Paham ta' ènggi? Èsandhâ' padâ moso orèng kapatèyan. Adhu, apa napa, Ustaz? Napa mana Ustaz Rafiq? Sampèyan kadhi biyasana berjamaah neng dâ', sampèyan ta' toman, mangkèn ma' ta' hadir ka berjamaah sapanèka, Ustaz? Ma' ta' hadir jamaah. Nèka musibah. Ampon, sakèng rajâ ghâjâna padâ moso ka pangghi musibah. Lha, cè' pon. Hatim itu namong orèng sorang sè onèng. Namong orèng sorang sè onèng cè' ghuna maghi musibah, sè pon ta' berjamaah. Sèra? Abu Ishaq Al-Bukhari. Terros adhâbu Hatim Al-Asam, "Walau mata li waladun la azzani aktsaru min asyrati alafin." Seandainya matè èkandi kaulâ ponapa ana', ya ana' kan musibah. Yaktè nyandhâ', yaktè alabât dâ' kaulâ, aksar alabât langkong bânnya' dâri 10.000 orèng. Anapa ènggi? Karna kapatèyan ana' nèka lekkas èpangghi. Lekkas èpangghi. Èpangghi. Padahal cè' pon Abu Hatim kènto. Artinya, moghâ Abu Hatim itu musibah nèka. Lebih musibah orèng ketinggalan berjamaah. Moghâ Hatim Al-Asam sakèng pentingnga berjamaah. Ampon. Coba, mon bâjâ berjamaah kènto, orèng sè onèng nèka, cè' nèka musibah nèka orèng sè onèng. Orèng sè onèng kafadilan berjamaah, kapentingan berjamaah. Ampon. Terros Imam Ghazali akomentare, "Li'anna musibatad din ahwanu indan nasi min musibatid dunya." Nèka Imam Ghazali. Karna songghuna musibah aghâma nèka lebbi mabâ mongghu orèng bânnya' dâri musibah dhunnya. Padahal mongghu orèng sè lakaran lebur dâ' ka akhèrat, mongghu ulama akhèrat, musibah aghâma nèka lebbi rajâ daripada musibah dhunnya. Sapanèka. Musibah aghâma lebbi rajâ daripada musibah dhunnya. Lah, nèka bisa terjadi sabâb bâdâ musibah aghâma, aghâma bânnya' diterlantarkan, aghâma bânnya' orèng ènthèng, aghâma bânnya' orèng menghina dâ' ka aghâma Islam, pongang bân tara paètoro'è kalabân musibah dhunnya. Ya, mangkèn kan terjadi. Ya, orèng menyepelekan dâ' ka aghâma mangkèn. Orèng aghâma ghâbâyân maènan. Aghâma ghâbâyân maènan. Penghina terhadap ulama, terhadap abah habaib mangkèn sudah merajalela perhinaan. Ini kan musibah aghâma nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi ngaterrangaghi bahwa ponapa nyamana hubbus sahabah, hubbul ansor, hubbu ansori Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa hubbu ali baitihi asasul Islam. Lebur dâ' sahabat Ansor, lebur dâ' ka keluarga Kanjeng Nabi, dâ' ka habaib adalah dasar Islam, fondasi Islam. Maka mangkèn fondasina, yondu mangkèn fondasina nèka. Bisa, Islam nèka bisa ronto. Islam bisa ropo nèka, ma'. Togghâl, as-shalat. Shalat, dhâbuna Nabi, "As-shalatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man hadamaha faqad hadamaddin. Atau wa man tarakaha faqad hadamaddin, sebelum paterrangngaghi. Bâjâ nèka adalah artèna talè sè makowat ka aghâma. Bilâ orèng kènto meninggalkan sholat, berarti kènto ampon, ya, èpalorga. Mon lorga kènto kan pang-pang kènto ampon suatu saat kènto bhâkal robbhu. Lah padâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Hubbu ahli bait." Cinta dâ' napa tongannya Nabi, cinta ka Rasul kènto adalah asasul Islam. Bilâ dhâ' kènto pon robbhu. Kan karè robbhuna kènto mangkèn. Ya, moga-moga parèng salamet. Moga-moga umat Islam Indonesia parèng sadar. Nèka ampon. Musibah aghâma kènto lebbi rajâ daripada musibah dhunnya. Tapè moga orèng bânnya', èngghi mon ta' ollè jabatan, jabatan menteri nèka musibah, nèka. Mon ollè jabatan, maka aghâma cor-ancor neng-neng. Tadâ' musibah ra-para. Nèka lebbi musibah nèka adalah musibah aghâma. Moga orèng-orèng sè lebur ka akhèrat. Ampon. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, adhâbu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Man sami'al munadi," sapa orèng ngèdhing ka tokang adzan, "falam yujib," maka pas ta' nyembhâdhâni, artèna ta' hadir. Ghi bâdâ orèng ngèdhing adzan kènto, namong ajâwâb malolo. Pokokna adzan kèna ajâwâb adzan. Sampèyan abhâjâng berjamaah, bhunten. Kèng karo tokang jâwâb adzan nèka, padâ mon orèng entar ka pasar, orèng juwâl sapè, sampèyan nyambelli tampar malolo. Sapè sampèyan ta' ollè tampar. Ghâllu pernah. Nèka kènto, ajâwâb adzan kènto pinanya ajâwâb pas entar berjamaah. Jadi jâwâb Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Man sami'al munadi," sapa orèng ngèdhing ka orèng sè tokang adzan, maka pas ta' nyembhâdhâni, dâlem atè ta' hadir, "lam yurid khairan," ta' akarep orèng kènto dâ' kasaèan, "wa lam yurad bi khair," bân ta' èkakarep kalabân orèng ponapa kasaèan. Berarti orèng bân Allah Ta'ala kèra-kèra ta' èbâdâ kasaèan sapanèka. Mon bi' orèng sè ta' entaran ka masjid, ta' entaran berjamaah sapanèka, ma'è. Terus. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, adhâbu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "La an tamla'a udhunubni Adama rasasan mudzaban khairul lahu min ayasma'an nida'a tsumma la yujibu." Nèka adhâbuna Abu Hurairah. Yâ, ta' arep napa amossa'è. Ngghi. Kopèngnga ana' Adam dâ' ka tèma mudzaban sè cair, pas èmaso'è. Karna mon tèma mon ghi' ta' cair, kan ta' kèra maso'. Seandainya arep maso', èngghi dâ' kopèngnga ana' Adam nèka tèma sè cair, kènto khairul lahu, langkong bhâghus ka'dinto ana' Adam kènto daripada ngèdhing adzan, maka karè pas ta' nyembhâdhâni, ta' hadir dâ' sholat berjamaah. Paham nèka? Artèna ghi' pèndhânan kènto, napa? Yâ sè, kan onèng bahwa napa nyamana tèma sè cair kènto kan berarti tèma sè panas. Ngghi, sakèng napa nyamana takon Abu Hurairah nèka dâ' ka orèng sè meninggalkan sholat berjamaah sapanèka mangkèn. Ampon, karna dhimèn kan termasuk tandhâ orèng munafik. Tinggal kènto kan orèng sè meninggalkan sholat berjamaah kènto kan namong ponapa manabi ampon berjamaah, kènto kan la ghâgghâr dâri dhusa. Fardhu kifayah. Kecuali meninggalkan semua. Ma' dhimèn kènto berjamaah termasuk tandhâna orèng mukmin. Dhimèn orèng mukmin. Orèng mukmin kènto selalu berjamaah. Orèng munafik ini kan lakaran ta' poron berjamaah. Abhâjâng kènto. Jelas kènto nas Qur'an. Mereka mon abhâjâng kèng karo sengka, kèng terpaksa. Tako' èkoca' orèng kafir. Sapanèka mangkèn. Abu nèka mungkin Abu Hurairah. Paham ngghi? Pon. Wa ruwiya. Bân polè ècarèta'aghi anna Maimun bin Mahran. Songghuna Maimun bin Mahran jhughân termasuk ulama sufi. Atal masjid, dâteng dâ' ka masjid. Faqila, maka èdhâbuwâghi dâ' ka Maimun bin Mahran, "Innan nasa qad insarafu." Songghuna orèng bânnya' insarafu, panèka ampon la Apengo, ampon la palèman, ta' entar ka masjid. Faqala, maka adhâbu Maimun bin Mahran ka'dinto, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Orèng bânnya' apengo ta' entar masjid nèka adalah musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mon musibah dhunnya ma'kè, musibah dhunnya kapatèn ana', sabbhâr ollè ghânjhârân. Musibah sampèyan tidak meninggalkan berjamaah, sabbhâr engko' ta' berjamaah. Ponapa sampèyan sè ngaollè ghânjhârân? Èngghi, shalawatun min rabbihim. Ana fadilah. Sombong. Musibah aghâma nèka, orèng sè coba musibah aghâma nèka bencana. Mon musibah dhunnya, tèngghi sampèyan dhunnyana kèto tadâ', atau dhunnyana ana apa-apa, atau anggota keluarga nèka sampèyan kan sabbhâr maghi musibah, kan sampèyan ollè ghânjhârân. Ampon. Dhâbuna Maimun bin Mahran kèto, arè musibah. Nah, la fadlu hadhihi sholati. Yèkti dhinèng kaotamaan panèka abhâjâng, bhâjâng berjamaah nèka ahabbu ilayya, panèka lebbi suka mongghu kaulâ min wilayatil Irak, dhâri dhâddhi gubernur neng Irak. Èngghi, dhâddhi gubernur di Irak nèka. Orèng nèka senneng lebur, jhâ' kèto jabatan. Jabatan apa? Dhunnya. Èngghi, gubernur. Kèto nèka jhâ' bhâsa orèng Madhurâ nèka gubernur kèto adalah cair. Kennengngan sè cair. Èngghi, nyaman tok-nyètok jhâ' orèng Madhurâ dhâddhi gubernur. Nèka jhâ' Maimun bin Mahran, bhâghusân bhâjâng berjamaah sèttong nèka. Dhâbuna Maimun nèka lerres. Nèka padâ sareng dhâbuna Kanjeng Nabi kèto. Neng hadis sahih, "Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat fajar. Imam ulama dua rakaat kèto fajar, tèna dua rakaat sonat fajar. Imam ulama dua rakaat fajar, bhâjâng sobbhu. Bhâjâng sobbhu, bhâjâng sobbhu berjamaah. Bhâjâng sonat fajar, lagi bân sobbhu napa kè? Èngghi. Bhâjâng dua rakaat fajar, pas bhâjâng sobbhu berjamaah. Itu imma dua rakaat sonat kèto, atau bhâjâng sobbhuna. Kèto lebbi bhâghus daripada dhunnya bân èssèna. Ampon. Èngghi jelas, karena apa-apa dhunnya kèto bân èssèna. Atau mimpin neng Irak itu kan ta' kasanggup patè ma'kè. Jhâ' orèng kan bakal meninggalkan semua pada pejabatan sè bâdâ è dhunnya, harta sè bâdâ è dhunnya kèto kan bakal ètinggalaghi. Ampon, tinggal hanya karè kèto orèng menuju akhirat, akhirat kèto orèng sè bakal aneng-senneng, sè bakal amanfaataghi, sè bakal panambâ dhâddhi kenikmatan, ini kan dari amal ibadah termasuk sholat berjamaah. Sapanèka ma'kè. Ampon, termasuk kelakuan ibadah sè laèn, bhâjâng sonat, nèka sè ghâbây neng-senneng pagghi'na akhirat. Ampon, paham ta' èngghi? Bahkan kèto bâdâ hadis ghulâ mangkè, rè-nyarè keterangan bâdâ hadis neng bab Isra Mi'raj. Hadis menyangkut Kanjeng Nabi kèto saampon Isra Mi'raj kèto, saampon ka langngè' kapèng pètto' Kanjeng Nabi kèto neng parjhâlânan, kèto Kanjeng Nabi nèngalè istana ghântheng. Ghântheng istana nèka, napa bhâsa mangkèn villa. Bân villa, villa ghântheng mapan. Kèto terdiri dari emas. Kèto villa kèto wako laèn, Ustaz. Sè nyamana, mon ana rugi mongko aku nèka. Kabbhi dâri emas, memang neng dhunnya kèto villa kèto kan dâri bâto cor, dâri bessè, bâto cor, dâri pasir, semen, keramik, atau mermer. Mongko aku nèka sobung nèka. Kabbhi dâri emas kabbhi. Sotra, emas sotra, kèto sarambun sotra, pan-mapan. Nèka, tadâ' abuna, mon dhunnya kèto kan bâdâ aku ta' bersihan sampèyan, ta' bersih ta' yo. Nèka kotor. Lebbi-lebbi mas-mas sareng Gunung Semeru. Èngghi, makè villa nèka thang-ghântheng ghulâ lèbât kè sè ta' pernah, napa bânnya' abun. Èngghi, cabo' abun apa? Erupsi. Kok aku nèng akhir, ada akhir erupsi, itu Kanjeng Nabi atanya. Nèka, villa nèka adin bessèra, Jibril. Adin bessèra. Pas adhâbu, para patanya ka Allah Ta'ala, bahwa Jibril petugas. Nèka adin bessèra villa nèka. Sèra sè ngaplèng ka adâ' villa panèka?" Jawab, "Nèka andi'na Sayyidina Omar." Adhu, bâbâr kèto, sè ngaplèngaghi ghu-lagghu nèka mangkèn. Nèka, di Sayyidina Omar la èberri' kaplèngan ka adâ', la èberri' napa nyamana villa ka adâ'. Ghi' andi'na ta' noro' ghi' bilâ. Pas Kanjeng Nabi kènto adhâbu dâ' ka Sayyidina Omar, ngabâlâ dâ' Sayyidina Omar, sapa orèng tiap-tiap marè bhâjâng lèma' bâkto, tiap-tiap marè bhâjâng lèma' bâkto, maca Qul Hu 10 kalè, "Man qala qul huwallahu ahad asyra marratin," itu ghu-lagghu nèka, adapun sapa orèng sè maca tiap-tiap marè bhâjâng nèka, bân Allah èberri' napa nyamana villa, èberri' qasran fil jannah, villa neng sowarghâ. Jadi sampèyan mon terro ngaplèng ka adâ', sampèyan nèka mon terro napa nyamana ollèya villa ka adâ', itu sampèyan tiap-tiap marè bhâjâng, la baca Qul Hu berapa? 10 kalè. Mon maca 20 kalè, maka èghibâ duwâ' kaplèngan, duwâ' villa sakèt. Tergantung. Adhu, ya, bos, ini amal musim ini kebanyakan kèto orèng. Waktu ini ngaplèng, banyak orèng, napa nyamana? Aghâbây istana neng sowarghâ. Coma Nabi, "Fadlullahi wasi'," paparèng Allah nèka luas. Semakin banyak orèng nèka, napa nyamana, berzikir kepada Allah tiap-tiap marè bhâjâng, ya semakin banyak kèto napa nyamana tempat-tempat sè èsiapaghi neng sowarghâ. Bahkan kèto neng sowarghâ kèto banyak halaman sè luas. Bâdâ halaman sè luas kèto parlo ètamenè. Ponapa kaangghuy namen neng sowarghâ kèto molaè mangkèn namen pabânnya' maos subhanallah bihamdihi, neng riwayat laèn maos la haula wala quwwata illa, nèka sè èpessen sareng Sayyidina Ibrahim alaihissalam pakon, waktu sakèto Nabi, Sayyidina Ibrahim pakon salam dâ' ommatta sampèyan, la pabânnya' maos la haula, nèka adalah tanaman-tanaman sowarghâ. Ampon, dâlem arti manabi orèng sèrèng maos kènto, kor abhâjâng berarti orèng nè bhâkal entar ka taneman. Èngghi mon ta' abhâjâng nyama la haula nèka èngghi kèto tanem bâng-labâng sè mènèka. Tanem bâng-labâng sowarghâ sè mènèka. Bânnya' men-tamenan kèta maghi bâng-labâng. Èngghi parcoma sampèyan. Padahal di kebun ta' bisa entar. Èngghi, nah. Pon. Èsita. Kan makin banyak orang di tanah èsita makin. Tadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bâdâ bhâsa Kanjeng Nabi, "Man shalla arba'ina yauman as-shalawati fi jama'atin." Sapa orèng sè abhâjâng 40 arè, èngghi dâ' ka bhâjâng lèma' bâkto halè berjamaah, la tafutuhu fiha takbiratul ihram, ta' pernah pondhâ ka orèng è dâlem ponapa 40 arè berjamaah kènto, ponapa takbir ihram, kataballahu lahu, maka napa nolès Allah lahu ka'dinto man bara'atain, dâ' duwâ' bara'ah. Èngghi, dâ' duwâ' palebbhârân. Bara'atan minan nifaq, sèttong nolès dâ' ka palebbhârân dâri kamonafèkan, la orèng nèka bân Allah la napa ècatet nèka orèng sè bânnè orèng monafèk. Èngghi, la bâdâ napa nyamana, la bâdâ catetan dâri Allah Ta'ala. Èngghi, la bâdâ piagam. Nèka piagam dâri Allah, langsung piagam nèka bânnè orèng monafèk. Obratan bâdâ piagam polè lebbhâr dâri naraka. La anti naraka nèka orèng. Bilâ napa nyamana abhâjâng 40 arè berjamaah, ta' pernah ketinggalan takbir ihram abhâreng imam. Wa yuqal, bân èdhâbuwâghi, in sung kalakowan, "Idza kana yaumul qiyamah," tatkala bâdâ ponapa arè kiyamat, "yuhsyaru qaumun." Èdhâbuwâghi, yuqal, artinya bâdâ napa nyamana riwayat, èngghi, karena kènto termasuk tentang napa ghi bâdâ dâlem hadis kènto la ta' bisa intervensi napa pamanggi, ta' bisa ijtihad, pasti kènto pasti bâdâ di riwayat. Urusan-urusan akhirat nèka ta' bisa intervensi dâri akal manusia. Èngghi, la majala lirra'yi. Parkara ghaib kènto pasti kènto riwayat dâri Rasulullah. Èngghi, bâdâ riwayat, tatkala bâdâ ponapa arè kiyamat, yuhsyaru qaum, èngghi, yuhsyaru qaumun. bâdâ èpapolong sèttong kaom, ujum dini mowana kaom kènto kal kaukabid durri, padâ moso bintang sè tèra'. Ad-durri bintang tèra'. Nèra'è. Fataqulu lahum al-malaikah. Maka adhâbu lahum dâ' ka kaom kènto sè mowana ra'-tèra' kènto. Dina arè kèyamat, "Ma kanat a'malukum?" Ponapa sè bâdâ amalla dhibi' kabbhi jhâ' dhibi' bân Allah èberri' katèra'an dâlem mowana? Fayaqulun, maka adhâbu kaom kènto, "Kunna," bâdâ kaulâ, "idza sami'nal adzan," tatkala ngèdhing kaulâ ka adzan, "qumna ila taharah," maka jâgâ kaulâ ka napa sasoccèn, dâ' ka ngala' wudu. La yashghaluna ghairuha, ta' masibuk dâ' kaulâ salaèn ngala' wudu, pas marè kènto entar ka masjid. Jadi, bân Allah èberri' napa nyamana? Napa kautamaan, keistimewaan mowana èpatèra' bân Allah. Jadi, samping amal-amal sè laèn, makè tèngghi kènto. Amal kènto sè kan sè madhângnga, sè padhâng pokok nèka, sè padhâng di antarana, sè padhâng di antarana mowana kènto tèra'. Èngghi, padâ moso bintang. Sè napa nyamana tèra'. Tsumma tuhsyaru ta'ifatun. Maka pas èpapolong polè sakalompok, ujum dini mowana kalompok kènto kal aqmar. Padâ moso bulân lebbi tèra' polè. Enga' bulân, kan lebbi tèra' sareng bintang. Fayaquluna, maka napa nyamana ajâwâb kènto kaom ba'da su'al sampon ètanya'aghi sareng malaèkat, bi' malaèkat tanya'aghi jhughân, "Sampèyan nèka mowana ma' cè' tèra'na enga' bulân. Ponapa sè èkalako sampèyan kènto neng dhunnya?" Ajâwâb, "Kunna," bâdâ kaulâ, "natawadda'u qabla waqti," kaulâ kènto ngala' wudu sabellun manjheng. Nah, sè penting makè. Sabellun manjheng, kaulâ ampon ngala' wudu, siap-siap, siap abhâjângnga berjamaah masjid. Ah, paham, Bib? Nèka lebbi istimewa. Kan kita manjheng ngala' wudu. Ampon. Tsumma tuhsyaru, maka pas polè, bâdâ polè, èpapolong polè, taifah sakalompok polè, ujum dini mowana kasyamsi, panèka akadhi matahari. Fayaqulun, maka ajâwâb mereka, kènto sampon tanya'aghi sareng malaèkat, "Ponapa lakon sampèyan neng dhunnya ma' cè', sampèyan ma' cè' pas mangghi istimewa, istimewa luar biasa, mowana sampèyan enga' matahari?" Ah, jâwâb, kènto kaom nèka, "Kunna," bâdâ kaulâ, "nasma'ul adzan fil masjid." Kaulâ mèreng adzan è dâlem masjid. Bânnè hanya ngala' wudu sabellunna adzan. Sabellun bâkto. Artèna ngala' wudu sabellun bâkto, pas langsung ka masjid. Kita adzan langsung bâdâ masjid. Ah, sapanèka. Paham tèngghi? Arè. Nèka mowana. Nèka padâ moso matahari. Artèna kènto fadilah napa nah? Fadilah orèng bhâjâng berjamaah. Orèng padâ berjamaah, padâ berjamaah è masjid kènto, coma kènto nilaiya kènto ghi' akat-tingkat sè aberjamaah nèka. Laèn sè jhâ' takbir pertama. Èngghi. Laèn kènto, kènto sè takbir pertama kènto bi' dua kartu bi' talak. Sèttong kartu lepas dâri munafik, dua kartu, kartu jhâu dâri apoy naraka. Paham, èngghi? Ampon. Wa ruwiya, bân polè carèta'aghi, anna salafa, songghuna ulama salaf, kanu, panèka bâdâ ulama salaf, yu'azzuna anfusahum salasata ayyamin, aromasa kamusibaan. Nah, ata'ziyah dâ' ka abâ'na dhibi' tello arè. Idza fatathumut takbiratul ula, tatkala pondhâ ka mereka, ponapa takbir pertama. Paham nèki? Napa nyamana ata'ziyah ka abâ'na dhibi', lem arti mereka padâ moso kamusibaan, sapanèka maksudnya. Mereka kènto bilâ ta' jhâ' takbir pertama, abhâreng imam nèka padâ moso kamusibaan. Panèka. Wa yu'azzuna sab'an, bân mereka nèka jhughân ata'ziyah dâ' ka abâ'na pèttong arè, artèna padâ moso kamusibaan salama pèttong arè, idza fatathumul jamaah, Tatkala apor dâ' ka mereka, ponapa? Bhâjâng berjamaah. Nèka, bahkan gitu kan, èterrangaghi ghulâ, keterangan neng è kitab Nashoiddin, ya, gitu, bâdâ ulama salaf, gitu, perpa'an sibuk, tèngghi, ngurusin tanè. Ponapa bâkto molong, ponapa namen, sibuk nèka. Tinggal bâlèman lah, ta' napa jâ' bhâjâng berjamaah. Pas ketinggalan berjamaah. Gara-gara sibuk ngurusin tanè, ketinggalan berjamaah. Kadhi napa? Sikap ulama salaf itu akhirnya sabâ gitu, karena dhâddhi sabâb meninggalnya berjamaah pas èsedekahaghi liwajhillah. Engko' gara-gara sabâ rè, bânnè pas ta' ètamen polè, pas sedekahaghi, bâgi dâ' orèng fakir miskin liwajhillah, karena meninggalkan, kenapa, sholat berjamaah. Paham, tèngghi? Bânnè pas èbuwâng, bânnè pas ta' èangghâ, èsedekahaghi. Ampon. Fadilatus sujud. Dini panèka fadilana sujud. Nah, ghellâ' fadilana bhâjâng tèngghi. Pas nèka fadilah berjamaah. Nèka berjamaah kèto pon adi fadilah. Pas bâdâ polè fadilah sujud. Wuh, nèka bhâjâng nèka bânnya' pana. Bânnya' super, super fadilah, bânnya' fadilah, fadilah dalam bhâjâng. Tarè, laèn fadilana khusyu' dhâggi'. Qala Rasulullah, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi, "Ma taqarraba al-abdu ila Allah bi syai'in afdhala min sujudin khafi." Nèka fadilah sujud kèto secara umum tèngghi. Saè sujud berjamaah, saè sujud è dâlem bhâjâng fardhu, saè sujud dâlem bhâjâng kadhibi', bhâjâng sonnat. Ya ampun. Kata Rasulullah, ta' masemba ka bulâ dâ' ka Allah kalabân sujud sèttong sè lebbi afdal dâri sujud khafi sè samar, terrangaghi neng è syarah, kènto bhâjâng sonnat è romana. Kan sujud kènto samar. Ta' èkatella orèng, nèka sujud kènto. Artèna ibadah sè cè' masemma'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. Bisa juga makè bhâjâng berjamaah, sujud samar, sujud samar la dhikir sampèyan jhâ' rèng-nyarèng. Iki sampèyan sujud, oh, dhikir panyarèng, bâli kèdhing orèng. Niki nyaman raos. Ini bhâjâng sujud khafi bisa berjamaah. Ngghi, coma bi' ulama kènto mon bhâjâng berjamaah, mon abhâjâng kènto malè ètarèma, kènto sampèyan kodhu akebbhi. Ngghi, kodhu akebbhi, ini kan sakirana makalowar huruf. Penting sampèyan nèka ngèdhing ka abâdhi, mangkè ta' ngèdhing orèng laèn. Manabi sampèyan abhâjâng ta' kebbhi sama sakalè, ta' ollè ghânjhârân, ta' ollè ghânjhârân dhikir. Paham, tèngghi? Ampon. Kadhâng la kan, lakaran la ampo, ngghi, orèng kadhâng ampo ta' pangrasa, atau kadhâng kènto èbâca kajâ, karena keterbiasaan. Nggak ada masalah terbiasa, penting ta' ganggu, mesti karena ganggu, ngghi, palaon. Ibnu Athaillah, "Wala tajhar." Terus, "Fi sholatika" napa "bi sholatika"? "Wala tajhar bi sholatika, wala tukhafit biha, wabtaghi baina dzalika sabila." Ini apa berarti? Sujud khafi kènto, ya, jhâ' terlalu, napa nyamana, laon gitu. Ini sakèna abân ngene, artinya jhâ' sampè' ta' kebbhi. Ampon, nèka adalah ibadah sè paling istimewa. Wa qala Rasulullah, bâdâ pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu Allahu biha darajatan." Tadâ' sèttong orèng Islam sè asojud karena Allah, tadâ' sèttong sojudân angèng napa matèngghi dâ' Islam pasèra Allah, biya kalabân sèttong sojudân, darajatan dâ' sèttong derajat, wa hatta anhu bân maghâghâr anhu dâri al-Islam biya kalabân sèttong sojudân, sè ètandhâ ka dhusa. Dhusana èhapus, ghânjhârân èkaollè, derajat èkaollè. Ngghi. Dua, nèka nyaman dua, napa nyaman dua, nèka dua fadilah èkaollè nèka. Derajat kènto èpatèngghi, pas dhusa èhapus bân Allah. Wa ruwiya bân ècarèta'aghi anna rajulan songghuna orèng, songghuna sèttong orèng, qala panèka adhâbu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu li Rasulullah, "Ud'ullaha Ayyaj'alani min ahli syafa'atika wa ayyarzuqani murafaqataka fil jannati. Adu'a ajunan dâ' ka Allah, nyo'on dâ' ka Allah, moghâ adhâddhiyâghi Allah dâ' kaulâ dâri ahlina syafaat ajunan, dâri ahlina sè ngaollè syafaat ajunan. Wa yarzuqani, bân nyo'on dâ' ka Allah sopajâ èparèzekè Allah dâ' kaulâ murafaqataka fil jannah, dâ' ka ngabhâreng ajunan è dâlem sowarghâ. Nèka orèng sè mènta adâ' polè, bilâ cabâ Rasulullah sè mènta adâ' polè, terro ollè syafaat, terro abhâreng Kanjeng Nabi è dâlem sowarghâ, terro ta' apèsa bi' Kanjeng Nabi, hatta è sowarghâ terro apolonga. Èngghi, paham nèka? Ampon. Faqala, maka adhâbu sallallahu alaihi wasallam, "A'inni bi kasratis sujudi." Nah, maka mon sampèyan terro ponapa ngaollè tang partolongan, èngghi sowarghâ bân terro apolonga, ya, maka nolongana sampèyan dâ' ka kaulâ kalabân mabânnya' asojud ka Allah Ta'ala. Nah, nolongana. Ya, kalau atas abân sampèyan, artinya nolong kaulâ untuk abân sampèyan. Kanjeng Nabi ini ta' mènta pertolongan ka orèng, bhunten. Untuk abân sampèyan, èngghi tolongin kaulâ. Èngghi kaangghuy madâpa' napa nyamana, amal sampèyan malè bisa ètarèma bân Allah, malè bisa ngaollè tang pertolongan. Iyâ, tang oca' jâ lakonè, tolongè engko', tang oca' tolongè kakè jâ mabânnya' sojud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. La pastè ngaollè tang pertolongan bân pastè abhâreng sèngko' kaangghuy neng sowarghâ. Mabânnya' asojud. Èngghi. Wa qila, nèka fadilah. Fadilah khusus, fadilah sujud, èngghi. Jhâ' sampè' orèng itu meninggalkan fadilah-fadilah sè laèn. Bâdâ fadilah sè laèn. Kanjeng Nabi adhâbu neng sèttong hadis, dâlem masalah shalawat, èngghi. "Aqrabukum minni majalisan yaumal qiyamati aktsarukum alayya sholatan." Nèka hadis sahih. "Aqrabukum minni majalisan." Palèng semma'an dhibi'en kabbhi. Majalisan è dâlem napana kalèngghiyân, majlis. Minni, dâri sèngko' neng arè kiamat, aqrabukum aktsarukum alayya sholatan, palèng bânnya' dhibi'en kabbhi jâ' ka sèngko' maosa shalawat. Semakin bânnya' orèng maos shalawat dâ' Rasulullah, semakin semma' bi' Kanjeng Nabi. Èngghi, sapanèka mangkèn. Èngghi. Torè. Lebbi-lebbi neng arè Jumat. Ya, Jumat kan sampè' serrèng maos shalawat nèka luar biasa. Nurun ala sirat, kok tèra' neng tètè nèka. Ampon. Tidak hanya kita sampè' semma' bi' Rasulullah. Ampon, mon bâdâ hadis sè nerrangaghi aktsarukum azwajan gitu. Hadis cuma hadis dhaif. Ya, orèng ahli sowarghâ pastè bi' Allah Ta'ala èberri' jatah binè bânnya' sapanèka. Ghâllu moloso sowarghâ pon jatah binè. Gitu. La, palèng sakonè' Ustad Naruki nèka 100. Nah, sapanèka pon langsung 100. Ghi mon terro bânnya' polè, ghi lebbi bânnya' maca shalawat, ghi sapanèka. Ala bala bânnya'. Karena ibadah Allah, ghi, waktu sepermintaan mana, ghi. Panapa sè èpènta nèka, pastè ètekkanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. Wa qila, sèngan kaul, aqrabu ma yakun abdu minallahi ta'ala ayyakuna sajidan. Nah, nèka. Aqrabu. Qila dhâbuwâghi sareng sabâgiyân napa mufassir, dini palèng semma'an bhâreng sè bâdâ ka bulâ dâri Allah Ta'ala panèka arbâna ka bulâ, panèka è dâlem bâkto asojud. Nèka ampon la palèng semma' bân Allah. Wa huwa ma'na qaulihi azza wa jal, dhinèng kènto dhâbu kènto panèka ma'nana dhâbuna Allah Ta'ala, "Wasjud waqtarib." Nèka, "Wasjud waqtarib." Asojud dhibi'in, waqtarib, bân masemma'a ka Allah. Lha, berarti asojud nèka adalah jalan untuk masemma' dâ' ka Allah. Lebbi semma' dâ' ka Allah parmana sojud sapanèka mangkèn. Bânnè mon, bânnè andi' artè manabi ibadah laèn ta' semma', bânnè semma'. Maca Qur'an sampèyan pon semma', bahkan langsung sampèyan munajat bân Allah. Bahkan dalam hadis, Qur'an itu adalah ma'dubatullah. Napa hidangan Allah. Mon orèng terro ngaollè hidangan, Napa dâri Allah, ghilâ sampèyan la maca Qur'an ampon sampèyan la manghidangan luar biasa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan itu sampèyan bisa mukalamah langsung bân Allah Ta'ala kalabân maos Al-Qur'an. Ampon. Wa qala azza wa jal, bân adhâbu pasal Allah Ta'ala azza wa jal, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Nah, ini kan ayat dhinèng simahum, tandhâ-tandhâna ommatta Kanjeng Nabi, fi wujuhihim, panèka bâdâ neng è mowana. Min athar sujud, dâri lapadda asojud. Surat Al-Fatah. Kèsa dâri ma? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'ul kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Dzalika mathaluhum fit Taurati wa mathaluhum fil Injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibuz zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Wa'adallahu alladzina amanu wa 'amilus solihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Nèka tandhâna. Sebelumma, asyidda'ul kuffar ruhama bainahum. Syadid, artinya semangat, dâ' ka perbuat, artinya dâ' ka orèng-orèng kafir, dan dâ' kelakuan kafir mereka itu sangat menentang. Ruhama bainahum, mereka itu ruhama antara sesama muslim. Lah mangkèn kok bâtèr. Tako' ta' èakonè ommat Kanjeng Nabi. Apa napa? Mangkèn ommat Islam asyidda 'alal muslimin, ruhama bainal kuffar. Nèka sè bahaya. Ada orèng Islam, nèka mangkèn syadid. Membubarkan orèng, ani kegiatan Islam dibubarkan. Padâ Islam, semestinya kan ruhama. Ghi' palang kalèro beri nasihat. Èdhukung. Mon dâ' orèng kafir, ruhama. Saling cinta. Saling nèser. Nèka bânnè sifat orèng mukmin sè èalem Allah Ta'ala. Bânnè. Na'udzubillahi min dzalik. Abâ' bukan termasuk orèng asyidda'ul kuffar. Itu kan Quran, gitu kan. Sampai dina kiamat, asyidda, ada kegiatan kafir sè melawan. Orèng kafir sè ta' melawan, punten, ma' kita fokus kepada mereka. Tapi tetap gitu, asyidda'ul kuffar kan tetap gitu. Sikap orang Islam harus asyidda'ul kuffar. Dengan tindakan-tindakan kafir sè lakar mengancam Islam. Ruhama bainahum, kita harus saling nèser sesama Islam. Sapanèka. Lha kan di antara kita bertanda-tanda boleh mereka itu nèmowana kento tèra'. Sè mungkin to tandhâna mereka kento bâdâ nèmowana tèra' mowana lapadda sojud. Nah, coba tafsir sareng ulama, fakih setengah kaul, sè maksud simahum, ma yaltasiqu biwujuhihim min ardi'in, bhârâng sè cekka' neng è mowana mereka, neng è dâjâna, dâri asojud ka atana, lagi bhârâng sè cekka' dâ' ka mowana mereka, dâri tana, nalèkana asojud. Kan mon asojud itu kan dhimèn ka ta' ngangghuy sajâdâ mangkèn. Langsung sujud ka tana, bahkan dhimèn tadâ' keramik. Mangkèn masjid nèka mon tadâ' keramik, ya bâdâ masjid. Bahkan nguk-nguk. Èngghi, Ustaz, pas anèka ngojâ dâri masjid tadâ' keramik. Mangkèn bahkan mon bâdâ keramik, ghi' nguk-nguk polè, ma' tadâ' lama'an. Dhimèn langsung sujud ka tana, jelas sujud tana. Bilâ jhâ' sujud kan dâjâna pastè possa', pastè bâdâ lampa tana mangkèn. Ampon. Nèka, ya, bân kila. Jelas gitu, jelas. Itu pasti gitu bilâ sojud, pasti bâdâ lampa. Jadi, manabi orèng kita neng mowana tadâ' lampa tana, berarti kita abhâjâng orèng panèka. Bânnè orèng mukmin ghi panèka. Ampon. Jadi, kita lakaran neng mowana kita jelas. Maka dâ' itu makro. Orèng abhâjâng nèka makro ngosap dâi. Karena lampa tana gitu kan, makro nèka lampa ibadah, jhâ' osap. Mon mangkèn sampèyan abhâjâng kalama' nèka ka abhâjâng, ponapa sè èocap ta' kèra tadâ' tana sè dâlem ka mowana sampèyan, kan sombong. Ghâllu pernah, Jibril langsung abhâjâng ka tana. Langsung. Karena tana itu buat masjid. Ta' tao sala maèn. Penting kor jhâ' ngemmeng sareng aèng tana panèka. Kor jhâ' beccam. Pon. Mungkin setengah kaul. Ya, pon sebagian mufassir. Huwa nurul khusyu'. Ah, nurah. Cahayana orèng sè khusyu', orèng khusyu' abhâjâng khusyu' nèka cahaya. Fa in suguna, Orèng sè khusyu' kènto, fa'in soggun nura orèng sè khusyu', nura khusyu' nèka, yusyriku anira'e mil batin dâri dâlem. Artinya dâri atèna orèng sè khusyu', ala dhahir, dâ' ka dhahirra bhâdhân, dâ' ka mowa, pas tèra' kabbhi. Simahum fi wujuhihim, ta' adhâbu fi jibahihim, ta' adhâbu neng è dâina. Fi wujuhihim, kènto nura khusyu' kènto bâdâna mowa secara keseluruhan, pas mowana tèra'. Terros, cuma maksud, wa al-ashah. Nèka sè langkong sahih, kènto sè maknaè, kènto nura khusyu', khusyu'na orèng sè abhâjâng neng atè kènto anira'en dâ' ka mowa. Napa ghi, sebagian ghi bâdâ tandhâ neng è dâi. Ada masalah kènto tandhâna orèng ahli sujud. Coma kènto, coba mau jadi sesuai kènto. Nura khusyu' kènto anira'en tidak hanya ka dâi. Dâ' ka mowa. Fi wujuhihim, neng mowa. Pon. Wa qila, satengnga kaul, ya pon, satengnga mufassir, hiyal ghurar allati takunu fi wujuhihim yaumal qiyamah. Panèka cahaya sè bâdâ è mowana mereka di hari kiamat. Ah, gini kah? Jadi, min asaril wudu, dâri lampadhâ wudu. Ah, sesuai sareng hadis. Kan bâdâ hadis. Ini bin, ada pun sèttong hadis. Dâri "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalina min asaril wudu. Faman arada ahaduhum ayutila ghurratahu falyaf'al." Al-hadis au kama èterrangaghi neng, ta' kalèro kènto neng I'anah atau neng Fathul Mu'in. I'anah atau neng hadis-hadis èterrangaghi. Songghuna tang ommat, kata Rasulullah, bhâkal èpangghi neng arè kiamat, ghurran muhajjalin. Tidak hanya mowa sè tèra' mangkè. Mowa bân soko tèra' koko. Nèka. Tandhâna mangkè Nabi mowa bân soko tèra'. Dâri napa? Lampa ta' wudu. Marè wudu, kèng pas solat. Ini pas wudu, wudu, ta' solat. Padâ araop nyamana. Lampa ta' wudu. Ta' wudu, wudu syar'i, wudu solat. Tèra'. Nèka mangkè. Dhâddhi, kata Rasulullah, sapa orèng sè terro malanjhângnga tèra'an mowa, bi ulama jhughân ay wa tahjilahu, mon terro atamba tèra'an mowa bân tèra'an soko, falyutil. Ah, ghurratahu, maka napa nyamana, malèbâr dâ' ka bâsowan, bâsowan mowa. Ta' lèbâr neng Ihya bâl jhughân, malèbâr. Neng wudu, ka sahabat neng wudu. Mowa kènto palèbâr. Èngghi, mon bisa saparong kopèng, capoè bâsowan. Attas capoè. Jhughân dâri tana sampè' ka cèngkol, napa nyamana sampè' saparong lengngen. Èngghi jhughân bâsowan soko sampè' saparona bettès. Pokok nèka tamba malèbâr katèra'anna pokok. Napa nyamana neng arè kiamat. Ampon. Dhâddhi kènto, dhâddhi dua, mangkè bânnya' penafsiran, dhâddhi masalah sima wujuhihim, jhâ' pon penafsiran sè kapèng tello' nèka, tèra'an mowa. Paghi' arè kiamat, lampa ta' wudu, sè asolat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah, "Idza qara'a ibnu Adam as-sajdata," tatkala maca na' poto Adam dâ' ka, ponapa nyamana, ayat sajdah, ayat sè bâdâ sojud, èngghi fasajada, maka pas asojud ana' Adam, èngghi karena neng, baik è dâlem bhâjâng, baik luar bhâjâng, èngghi. Kènto kan èsebbhuttaghi è dâlem bhâjâng, bhunten. Kènto pokok bilâ maca ana' Adam, maca ayat sajdah, fasajada, kan sonnat asojud, asojud. La i'tazala syaitan yabki. Maka i'tazal, majhâu sètan, kè yabki halè nangès sètan. Sètan kan aganggu ka orèng sè, ka manossa nèka. La, tapè bilâ manossa kènto asojud, bilâ maca ayat sajdah kènto sètan, pas majhâu. Menyesal mendalam, yabki, halè nangès sètan. Wa yaqul, ngoca', "Ya wail, adhu, calaka'. Umira hadza bisujud fasajada." Èparènta arèya ana' Adam kalabân sojud, maka asojud. Falahul jannah, maka èkaandi' ana' Adam jiyâ sowarghâ. Wa umirtu ana bisujud, bân engko' èparènta kalabân sojud, fa ashaitu, maka malanggar sèngko', ta' atoro' sèngko', faliya annar, maka èkaandi' sèngko' naraka. Yâ pon sètan. Ngakonè jhâ' abâ'na nèka ahli naraka. Pon. Pon ponapa? Pon maksiat ka Allah. Bân Allah èparènta sojud, ta' poron. Èparènta ngormat ka Nabi Adam kan ta' poron. Ampon. Ana' Adam bân Allah Ta'ala èparènta sojud, langsung sojud. Napa polè ka'dinto sojud bhâjâng, sojud tilawah pon. Mereka ka'dinto ana' Adam asojud. Maka dâ' ka'dinto neng Haram ka'dinto manabi Imam Masjidil Haram, Mekah Madinah ka'dinto terkadang mon abhâjâng ka'dinto maca sorat sè bâdâ ayat sajadah. Nèka terkadang jamaah Indonesia bânnya' ta' onèng. Marè maca ayat sajadah, neng dâpa' ka fakharru sujjadan ka'dinto langsung asojud imam ka'dinto. Tèngghi makè huzin. Asojud. Kadang orèng jamaah ta' onèng. Mancèng ta' sojud. Langsung sojud. Lagi manabi sengaja kan bhâta. Kadhun rowa bunte', mon sè ngartè rowa bunte'. Langsung rowa bunte' asojud. Sebagian bhunten. Bahkan sebagian pas ruku', sebagian nèka. Tèngghi, tar. Ta' sebagian bânnya' ta' sojud. Pas mancèng. Oke, karena lo imam pas ta' ruku'. Pas tadâ' rukun, pas mancèng imam makmum, isi ta' onèng. Iki cengngeng mancèng. Pas imam kan bayar sojud langsung juga boleh terosaghi dâ' kacaan bacaan sapanèka. Ngghi, mangkana ka'dinto mon imam-imam sè lakaran neng masjid-masjid tertentu, enga' neng Indonesia, ngghi, langkong saè jhâ' maca. Karena banyak kecuali makmum sè padâ onèng. Mon ta' onèng, ini makmum bingung. Èngghi. Ceng-manceng makmum. Banyak bi' ghuru tètè ini ceng-manceng. Tidak hanya jemaah Indonesia, jemaah sè laèn sè ta' toman bâdâ, manabi toman bâdâ Mekah, abit bâdâ Mekah, enga' min mukimin, pola ngartè ini. Bilâ anu langsung noro' bunte' imam sojud, pas jâgâ polè. Pas èterrossaghi polè can-bâcana sorat sareng imam. Baik itu pasti lima hari maca sorat, asojud, namanya aruku', aruku' biasa. Ruku'-ruku' andin bhâjâng. Terus, jadi intina ka'dinto, bilâ na' poto Adam, saèlem solat, saèlem ka'dinto bilâ maca ayat sajdah, ka'dinto asojud, lha sètan nèka nangès. Ampon. Ka'dinto pengakuan dari setan, langsung ana' Adam karena èparènta sojud, asojud, èkali ana' Adam sowarghâ. Pon. Wa yurwa an Ali bin Abdullah bin Abbas. Bâdâ ècarèta'aghi dâri Ali bin Abdullah bin Abbas, annahu, saongghuna Ali bin Abdullah bin Abbas, kana, panèka bâdâ, yasjudu, panèka asojud, fi kulli yaumin, è dâlem sabbhân-sabbhân arè, alfa sajdatin, asojud 1000 sojudhân, buh, masyaallah. Yasjudu, yurwa, ghi ècarèta'aghi, tèmbhâr sè nyarèta'aghi, sabbhân arè nèka makè asojud 1000 sojudhân. Wa kanu bân bâdâ ka'dinto orèng nèka yusammunahu, panèka aparèng jhuluk, gitu, dâ' ka Ali bin Abdullah bin Abbas, jhuluk As-Sajjad. Jadi, abit jhuluk As-Sajjad, orèng sè ahli sojud. Jadi, ka'dinto Ali bin Abdullah bin Abbas, ghi. Bânnè bin Abi Thalib. Bânnè, ghi. Bin Abbas. Ampon. Wa yurwa, bân ècarèta'aghi, anna Umar bin Abdul Aziz, saongghuna Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, kana, panèka bâdâ, la yasjudu, ta' sojud, illa 'alat turab, kecuali dâ' ka tana langsung makè. Adâ' sajâdâ. Ta' èlampènè, nèka tawadhu' terrangaghi neng syarana, ai min ghairi ha'ilin. Tawadhu'an minhu lillah, karena tawadhu' kita ghulâ mangghi jhughân, ka'dinto mangghi, ka'dinto mangghi sebagian dari santrè Ummul Qura, nèngghi, banyak Ummul Qura nèka. Abhâjâng sonnat nèka. Abhâjâng bânnè neng masjid, bânnè neng tempat pabhâjângan, bânnè neng musholla, bhunten. Abhâjâng ta' ampan lama. Langsung asojud. Wari ngaraja bân ghulâ, ilmu tabu ghulâ. Karena penyembuh ghulâ, napa nilai wari bagi termasuk orang sè è alam Allah Ta'ala. Bâdâ polè sabâgiyân ka'dinto tamoy Sayyid Muhammad nèka nyambi cèrèt. Nyambi cèrèt. Padahal kassa' la bâdâ eppèt. È dâlem Sayyid Muhammad nèka bâdâ eppèt. Orèng la wudu, wudu ka eppèt. Nèka nyambi cèrèt, apa napa? Terro nèndhâ wudu Rasulullah, wudu ka cèrèt. Nèka cèrèt dâri plastik. Aduh, ya mula. Cè' sara ghâllu tabo' ngomong, bânnè kaya ngomong. Sè la mangkèn modern, sè la bâdâ eppèt napa la, lebbi cèrèt. Èghibâ. Èkètèng, subhanallah. Nèka dâri napa-napa mereka la bisa, la luar biasa. Orèng itu kadang nèka la hobi, apa, pembawaan nèka ta' bisa. Nèka ta' bisa berubah. Mon ahli ibadah nèka kadang la ta' poron sajâdâ. Bagi orèng laèn, mon bâbâ mon tadâ' sajâdâ ta' nyaman. Nèka. Tarè. Umar bin Abdul Aziz, nèka termasuk khalifah, napa nyamana, sè kapèng lèma'. Nèka termasuk min Khulafaur Rasyidin. Bi ulama ègabungaghi dâ' Khulafaur Rasyidin, ègabungaghi Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Umar, padahal itu zaman dari khulafa itu jauh. Ampon, ègabungaghi, saking adilla. Ampon. Bahkan ka'dinto ca'èpon, è zaman ka'iyâ, macan ta' bângal, napa nyamana, aganggu ka embi'. Macan bân embi' ka'dinto, ngakan ka'dinto. La, macan ta' bângal aganggu. Èberri' kasongkanan sabâb kawibawaanna khilafana Umar ka'dinto. Bahkan zaman ka'iyâ malèng sobung. Apa napa ma' tadâ' malèng? Èngghi cè' rèng, tadâ' malèng HP, la tadâ' HP zaman ka'iyâ. Tadâ' malèng, èngghi sobung. Apa napa? Karena la bân Allah cokobhi, orèng-orèng fakir ka'dinto la èporno sadhâjâ. Bân orèng sè alako maksiat ka'dinto ampon jelas ètindak. Artinya betul-betul keadilan luar biasa. Ada sè korupsi, bahkan ka'dinto pernah bânnya'na è zaman la-bhâlâna Umar bin ka'dinto, la-bhâlâna dâri golongan Bani Umayyah ka'dinto sè ampon mangghi kemewahan, èpondhut polè. Èkala' polè, èsabâ' ka Baitul Mal untuk artana orèng Islam, orèng-orèng sè fakir miskin. È zaman Umar, adâ' malèng, parampok sobung. Sampè' ka'dinto padâ songkan, padâ menghargai dâ' ka kaadilanna. Ampon, tadâ' korupsi dana-dana bansos-bansos nèko sobung maghi sè ini sè lambâ' adâ' bansos nèko langsung bi' khalifah itu. Nah, sapanèka. Ampon la luar biasa nèko. Terus. Wa kana Yusuf, dan nèka, ka'dinto beliau andi' ciri khas bidang ibadah, ta' sojud kecuali langsung dâ' ka tana. Padahal ka'dinto beliau ka'dinto khalifah. Khalifah ka'dinto khalifah, dâri khalifah zaman lambâ'. Laman bel-tebbel nèka maè. Nèka ta' poron. Wa kana Yusuf bin Asbat, bân bâdâ Yusuf bin Asbat, yaqul, panèka adhâbu, "Ya ma'syara syabab, wahai pemuda-pemuda, badiru bis sihhati qoblal marad." Maghânceng dhibi' kabbhi dâ' ka ibadah ka Allah Ta'ala, maghâncengnga. Èngghi bis sihhati kalabân bârâna kasèhadhân maghânceng. Qoblal marad, sebelum sakè', dhuli popong sehat, dhuli-dhuli ibadah. Fama baqiya ahadun ahsuduhu illa rajulun yutimmu ruku'ahu wa sujudahu wa qad hila baini wa baina dzalik. Ah, nèka ca'èpon. Kèra-kèra Yusuf bin Asbat, maka ta' akarè sèttong orèng sè kaulâ terro. Hasan nèka bânnè hasan bâji', maka bânnè terro èlang ka nè'mat bhunten. Maka ta' akarè sèttong orèng sè terro kaulâ dâ' ka orèng ka'iyâ terro nèndhâ'â. Ta' terro kaulâ kecuali sèttong orèng lakè', yutimmu ruku'ahu, sè masaporna dâ' ka ruku'un, wa sujudahu, bân masaporna dâ' ka sujudhân. Adâ' engko' sè terro, terro nèndhâ'â, terro bisa. Karna engko' sè la ta' bisa, aruku' la ta' bisa, tengnga la sakè', asojud napa polè ta' bisa, bengkong la sakè' kabbhi. Wa qad hila baini wa baina dzalik. Hal engko' napa èhalangè antara kaulâ bân antara ka'dissa' nyamporna'aghi ruku' bân sujud karna faktor usia bân karna faktor ponapa la èlanda ponapa nyamana kasakè'an. Nèka. Adâ' ta' terro ponapa, orèng sè kaya, andi' kemewahan, andi' nèka, nèka ta' terro, hanya sè terro engko'. Orèng jâ asojud samporna, aro ajengko cè' terrona. Sè dhisik ta' bisa hanya tebes terrona. Ampon, nèka pon sèra Yusuf bin Asbat. Kita menghimbau kepada kita, Bapak, maupun beri kesehatan jasmani rohani, beri kesehatan gitu supaya abâ' nèka masamporna ibadah ka Allah. Moga-moga abâ' nèka, walaupun ta' samporna, moga-moga èbèrri' ghânjhârân sè bâdâ moso orèng sè samporna ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. Wa qala Sa'id bin Jubair, adhâbu Sa'id bin Jubair, "Ma asa ala syai'in minad dunya illa ala sujud." Engko' ta' asa, napa? Ta' sossa, asa nèka ta' sossa. Ta' sossa kaulâ attas sèttong di dhunnya, kecuali attas sojud. Nèka sè ta' bisa sojud kalabân samporna. Sossa. Èngghi. Tako' ta' samporna sojud sapanèka. Ampon. Atabâ ta' sossa attas sèttong di dhunnya sè èdinggallaghi kecuali sojud. Artèna orèng bilâ matè, ta' bisa sojud polè. Jadi, sè sossa di dhunnya adâ' polè. Artèna bilâ abâ' meninggal ka dhunnya, kènto ta' bisa sojud polè. Artèna dhunnya nèka ampon nè'mat. Maka dâri kènto sebagian ulama, kènto mengutamakan dhunnya daripada akhirat. Bânnè karena terro neng-senneng kan jelas kènto akhirat, kènto napa sowarghâ luar biasa tinggi. Apa-napa? Mengutamakan dhunnya karena dhunnya kènto abâ' nèka ta'abbud ka Allah. Abâ' dhâddhi hamba Allah. Lah, titel nèka terro ta' èlang, titel sebagai hamba Allah sè ngabdi ka Allah Ta'ala. Ini bâdâ mon akhirat ampon la titel nèka ampon la sobung. Lah napa? La sobung ibadah kok akhirat. Bân ibadah neng-senneng moso binè. Bân ibadah kan, bhâto ibadah karena neng dhunnya ibadah karena di kewajiban sowarghâ nèka neng-senneng malolo. Jadi ada ibadah sholat, ibadah ada sobung. Jadi ca'èpon ulama, neng dhunnya kènto abâ' lebih suka daripada akhirat, bânnè karena abâ' ta' terro matè, ya. È dhunnya kènto abâ' kènto andi' titel seorang hamba-èpon Allah Ta'ala. Kaulâ pernah nyatet, itu bâdâ neng syarah. Sore. Luar biasa. Nah, termasuk nèka Sa'id bin Jubair. Nèka Sa'id bin Jubair nèka sè èpatè'è sareng Hajjaj. Sa'id bin Jubair. Nèka ma, Hajjaj nèka luar biasa nèka, dholim. Bânnya' di sahabat sè èpatè'è. Bânnya' jhughân kènto tabi'in, termasuk nèka Sa'id bin Jubair. Èpatè'è bi' Hajjaj. Coma kènto ca'èpon, èngghi neng carèta kènto, sampon èpatè'è nèka ca'èpon, dârâna kènto nampes. Nampes dâ' ka Hajjaj. Dârâna sè, lho kènto, dârâ sè nampes nèka dhâddhi panyakèt. Pas dhâddhi sakè'na Hajjaj nèka, dhâddhi anu, pas mèng-grimèng, semacam dhâddhi, napa nyamana, panyakèt menghantui ka beliau ini, panyakèt. La zala ad-dam sè kènto, yu'dzini, nyakè' ka Hajjaj. Sampè' ca'èpon ahli carèta, sampè' Hajjaj kènto matè sabâb nèka, sabâb dârâna Sa'id bin Jubair. Padahal kan sebelumnya bânnya' sahabat sè, tabi'in sè penggal. Coma nèka Sa'id bin Jubair nèka mungkin karena beliau nèka orèng tako' ka Allah Ta'ala. Beliau nèka la kalandi keistimewaan. Dârâna kènto sampè' ka sè matè nèka sampè' dhâddhi tindakan nèka sè matè sampè' matè jhughân. Ampon. Wa qala. Dhâddhi kènto beliau kènto sè kembali polè, sè kasossa adâ' polè neng dhunnya kènto. Mon keluarga, ampon ponapa ca'èpon Allah Ta'ala, keluarga Allah Ta'ala sè nanggung. Èngghi keluarga, ana', binè kabbhi sè nanggung, hanya sojud nèka sè kasossa. Tako' ta' bisa sojud polè neng akhirat. Wa qala Uqbah bin Muslim, adhâbu Uqbah bin Muslim, "Ma min khaslatin fil abdi ahabbu ila Allah azza wa jalla min rajulin yuhibbu liqa Allah azza wa jalla." Kita adâ' sèttong parkara dâlem kabulâ, èngghi sè lebbi èkaleburi dâ' Allah azza wa jalla dâri orèng lakè' yuhibbu sè terro atemmo dâ' Allah terro sèdhâ. Nèka bâbâ nga' tako' sè matèya. Èngghi. Maka dâri kènto Siti Aisyah mator, Kanjeng Nabi adhâbu neng sèttong hadis, "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu." Sapa orèng sè terro katemmo bân Allah, Allah lebur ka orèng jâ, terro katemmona. "Wa man kariha liqa Allah," sapa orèng sè tandhâ atemmo dâ' Allah, tandhâ ka matè, maka Allah bâji' ka orèng jâ. Adhu, jâ' Siti Aisyah, atako' tapa' ka bâbâ'ân. "Ya Rasulullah, kulluna nakrahul maut." Ya Allah, dhi' kaulâ nèka sahabat, laèn sareng ajunan, kaulâ bhângsa sahabat, orèng biyasa nèka kabbhi nèka tako' ka matè. Waduh, berarti bâbâ nèka tamaso' orèng sè èkabâji' Allah, jâ' Siti Aisyah. Pas èjâwâb sareng Rasulullah, "Bâ'na dâ' iyâ Aisyah, orèng mukmin rèya mon la bân Allah èpasèdhâ jiyâ, èpapaddhâng sowarghâna." Samporna èpapaddhâng. Maka akhir sè matè, yâ. Akhir sè katemmo sareng sowarghâna. Maka innalaka jiyâ, nèka akhir sè matè, akhir katemmo Allah. Allah pas lebur. Mon orèng fasik, orèng kafir, bilâ matèya, èpapaddhâng narakana, pas tako' sè matèya. Maka Allah bâji' ka orèng jiyâ. Apa-apa? Kajhâ' jiyâ orèng-orèng fasik, orèng kafir. Sapanèka. Orèng mukmin sabellum sèdhâ èpapaddhâng sowarghâna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon. "Wa ma min sa'atin al-'abdu fiha aqrabu ilallahi azza wa jalla minhu haitsu yukhirru sajidan." Nèka, bân tadâ' sa'at kabulâ è dâlem sa'at ka'dinto sè lebbi semma' dâ' ka Allah dâri kabulâ ka'dinto è nalèkana maghâghâr halè asojud kabulâ dâ' ka Allah Ta'ala. Paham, dâ' ghi? Ka'dinto kabulâ nèka, sa'at sè palèng lebur ka'dinto kabulâ ka'iyâ, è nalèkana asojud, masih rasaos kabulâ panèka. Èngghi bilâ asojud nèka kabulâ panèka sè sa'at sè palèng semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi akadhi beberapa keterangan sebelumnya, "Wasjud waqtarib." Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Aqrabu ma yakunul abdu ilallahi azza wa jalla idza sajada." Èngghi palèng ponapa nyamana semma'an bârâng sè bâdâ kabulâ dâ' ka Allah Ta'ala, èngghi panèka nalèkana asojud dâ' ka Allah Ta'ala. "Fa aktsirud du'a inda dzalik," maka mabânya'a dhibin kabbhi, ka'dinto morèd-morèd atau tabi'in mabânya'a dâ' ka adu'a è nalèkana asojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna asojud, mabânnya' paabit pènta, ponapa sè èpènta. Mènta terro andi' ana', lekkas andi' ana'. Bâkto sojud pènta, mangkè. Èngghi, mangkè hojin pènta. Èngghi, ta' ponapa. Terro andi' ana', ta' andi' ana', abinè polè. Terro andi' ana', abinè polè. Sampè', insyaallah, pas sampè' empa' nèka bânnya' binè, èngghi. Èngghi, bânnè bânnya' ana' gitu, mangkè. Dhâddhi, mon terro bânnya' ana', itu sampèyan bânnya' ana' pa asojud, bân paabit asojud pènta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapanèka mangkè. Ampon. Tsumma qala fadilatul khusyu'. Èngghi, bânnya' sojud ghânèka nalèkana abhâjâng kadhibi' mangkè. Mon sampè' è masjid, sè jhâ' bit-abit mangkè nèka. Buru ghi' makmum nèka. Arè imam nèka. Abit ghâllu nèka kok ngalèya ka imam sè laèn nèka mangkè. Pokok bhâjâng tarawih. Èngghi, sampè' bhâjâng tarawih ngimami, asojud jhâ' bit-abit sampèyan. Makmum ta' kèra bit-ta ghânto mangkè. Iyâ bhâjâng bi' kadhibi' mangkè. Èngghi paabit asojud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' bâdâ. Èngghi. Bâdâ carèta, tapè kan panèka karena khusyu'. Itu si Mamat acarèta, dhimèn ka'dinto è bulân Ramadan, na'-kana' kènè' kan bânnya' apal Qur'an, tahfidz, bânnya' na'-kana' kènè' omor 10 taon, bânnya' apal Qur'an. Nah, karena bâdâ pendidikan khusus tahfidz. Dhâddhi ka'dinto dhimèn, bilâ na'-kana' ka'dinto ampon la apal Qur'an ka'dinto sareng ghuruna èpakon ngimami Qur'an è tiap-tiap mosolla-mosolla. Kan bânnya', selain Masjidil Haram, kan bânnya' masjid-masjid. Nè'-kènè' sè èpakon ngimami, dhâddhi emang na'-kana' kènè' sè apal Qur'an, manyaman sowarana. Pas kebetulan ka'dinto bâdâ mosolla ka'dinto ghi' parappa'na èrenovasi, èbungkar. Bungkar, ka'dinto la jelas la tadâ' tembok, tadâ'. Dhâddhi ka'dinto bâdâ na'-kana' kènè' ngimami tarawih, nyaman sowarana mangkè. La ka'dinto è adâ'na, ka'dinto è adâ'na halaman mosolla ka'dinto bâdâ, èngghi bâdâ na'-kana' maèn bal. Maèn bal, dhâddhi na'-kana' ka'dinto sè dhâddhi imam, sè na'-kana' kènè' makè la lebur ka maèn bal sè nèka. Apa jâ' sè kènè' kok bilâ sè. Dhâddhi ka'dinto teppa'na sojud. Makmum nèka dina'aghi. Dina'aghi. Asojud dina'aghi. Dhâddhi na'-kana' apa? Kalowar noro' maèn bal ka'dinto. Imam noro' maèn bal. Dhâddhi abit makmum, dhâddhi makmum ka'dinto kasambu'. Adhu, arè imam ta' toman nemmo na'-kana' kènè'. Khusyu' kecuali satèya. Arèya cè' khusyu'. Sebagian bâdâ makmum sè abâk-abâk. Ta' khusyu'. Enjâ' lagi nakal. Arèya kita, pas adâ' ka, itu pun tadâ' imam, akhir pajhâk. Pas siaran, jemaah, arèya imam tadâ'. La, jamaah makmum la. Bentar lagi, wah. La cukup nggak sih, la. Akhirnya, kabâk itu dâpa' ka, napa nyamana, ketua masjid-masjid. Akhirnya pas bâdâ para peraturan baru, na'-kana' kènè' makè lapal Qur'an, ta' èbâghi ngimami mosolla. Kita kok pas dina'aghi makmum. Ini kan dhâbuna, sèttong kèto, napa rawina. Nèka sè arawi kèto, Sayyid Muhammad. Nèka ghuru kaulâ ghuru mèreng langsung cerita dâri Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad kèto mèreng dâri, nèka dâri ashab, dâri napa kancana beliau. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bishawab wa ilaihi al-marji' wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Warzuqna ilman tanfa'una bihi wa na'udzubika min ahwali ahli nar. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad wa li jami'i man amana. Rabbana atina fid dunya hasanah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.